Solar system. Solar system. Solar system. ប្រព័ន្ធព្រះអាទិត្យ Planets. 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 ភព Pluto. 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 ភពភ្លុយតុង Neptune. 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 ភពនេបតូន Uranus. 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 ភពអ៊ុយរ៉ានុស Saturn. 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 ភពសៅរ៍ Jupiter. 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 ភពប្រហោះ Mars. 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 ភពអង្គារ Earth. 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 ភពផែនដី Venus. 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 ភពសុក្រ Mercury. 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 ភពពុធ Sun. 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 ព្រះអាទិត្យ Moon. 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 ព្រះច័ន្ទ Full moon. Full moon. Full moon. ព្រះច័ន្ទពេញវង Orbit. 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 គន្លងតារាវិថី Orbit the sun. Orbit the sun. Orbit the sun. គន្លងព្រះអាទិត្យ Asteroid. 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 អាចផ្កាយ Astronaut. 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 អវកាសយានិក Space station. Space station. Space station. ស្ថានីយ៍អវកាស Astronomer. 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 តារាវិទូ Telescope. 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 កែវយឺត Space. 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 លំហាកាស Spacecraft. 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 យានអវកាស Star. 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 តារា Constellation. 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 តារានិករ Comet. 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 ផ្កាយដុះកន្ទុយ Galaxy. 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 កញ្ចុំផ្កាយ Lunar eclipse. Lunar eclipse.
lunar eclipse, ចន្ទគ្រាស solar eclipse, solar eclipse, solar eclipse, សូរ្យគ្រាស សូមចុច Subscribe និងចុចសញ្ញារូបកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានវីដេអូមេរៀនថ្មីៗជាបន្តទៀតសូមអរគុណ